This is my friend Yazoo. He's not trying to run into me, and I think he sees me now, but it's too late. I didn't capture the footage I was hoping to get, but I think this might be better. We're in the country of Myanmar, which you might also know as Burma. There's been civil war since 2021 when the military overthrew the government. Yazoo was part of the protests advocating for democracy. The military responded with gunfire and he moved from the city to the jungles and mountains. Today, he serves with an aid organization called the Free Burma Rangers. They provide food, shelter, and medical care to the many people who are in need. They also run a children's program called the Good Life Club. This is where they do this flag charge, which represents unity among nations and support for freedom, justice, and peace. It's also pretty fun running across the field. Yazoo knows how to connect with the audience, the kids, the adults, everyone. He often teams up with Ang Zea, who's one of the group's leaders. Together, they're an incredibly entertaining duo. It's striking that in the brutality and sadness of war, that they, along with others, have the capacity to make people laugh and smile. Recently though, Yazoo was in a very serious situation. He was attending to wounded soldiers near the fighting when he was wounded by a mortar. ကျွန်တော်တန်ရရတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တန်ရရပြီးတော့လက်လက်ကြီးတွေကထပ်ကြနေတယ်ပေါ့ထပ်ကြနေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်မြောင်းထဲကိုကျွန်တော်တို့အတင်းဆွဲသွင်းသွားတယ်မြောင်းထဲမှာလည်းရေနဲ့အပြည့်ပဲမြောင်းကအပေါ်ကအုပ်နဲ့ဘေးကအဲ့လိုမြောင်းအလုံးကြီးပေါ့ဟိုအုပ်လုံးကြီးအထဲကိုကျွန်တော်တို့ရဲဘော်တွေရောကျွန်တော်တို့အားလုံးဝင်ပြီးတော့ကျွန်တော်အထဲမှာနေနေတဲ့အချိန်ဘယ်သူမှလည်းကျွန်တော်ကိုကြည့်မပေးနိုင်ဘူးကုမပေးနိုင်ဘူးကျွန်တော်တို့ထော်နေကိုတွေပါညာနဲ့ဘယ်သူမှစီမပေးနိုင်ဘူးကျွန်တော်လည်းစကားမပြောနိုင်တော့ဘူးတော်တော်နဲ့မောနေပြီပေါ့အဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ရဲ့နားထဲမှာကျွန်တော်အတန်ကြားရတယ်ပေါ့ဟောဘုရားသခင်ကိုဆုတောင်းပါဆိုပြီးတော့အတန်ကြားရတယ်ပထမတစ်ခါကတော့ကျွန်တော်မဆုတောင်းသေးဘူးကျွန်တော်ဒီတိုင်းပဲနေနေသေးတယ်ပေါ့ဒုတိယအချိန်ထပ်လာပြောတယ်ကျွန်တော်ထပ်မဆုတောင်းသေးဘူးတတိယအချိန်မှာကျွန်တော်ထပ်လာပြောတယ်အဲ့အတန်ပဲဘုရားသခင်ကိုဆုတောင်းပါဆိုတဲ့အတန်ပဲထပ်လာပြောတယ်အဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ဆုတောင်းလိုက်တယ်ဘုရားသခင်ကျွန်တော်ကိုကူညီပါပေါ့ပြီးတော့ကျွန်တော်အဲ့လိုဆုတောင်းပြီးတော့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတဲသွားကြတယ်ပေါ့ပထမကျွန်တော်တစ်ခေါက်ကြားတော့ကျွန်တော်ထင်တာတော့ဘေးနာတရားရောက်ပြောတာပေါ့ဒါပေမဲ့ဘေးနာလူတွေကြီးလိုက်တော့ねတခြားသူတွေကသူ့အလုံးနဲ့သူရှုံနေတယ်ပြီးတော့တခြားသူတွေနဲ့ဒဏ်ရာရနေတော့ဘယ်သူမှလည်းကျွန်တော်အာရုံမဆိုင်နိုင်ဘူးကျွန်တော်တယောက်တည်းအမှရှိနေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ထင်တာတော့ဘုရားသခင်ကစကားလာပြောတယ်ပဲထင်တာပေါ့ At the same time, God would be speaking halfway around the world to Suzanne Eubank, daughter of Dave Eubank, who founded the Free Burma Rangers. Here we see her on mission in Burma, but she was a student in Texas at the time. I woke up in the middle of the night and I just felt like God saying, you need to get on your knees and pray. And I thought, that's so strange. And why would I need to do that, especially in the middle of the night? I got on my knees and I was just praying for my family, my friends in Burma, and their situation. And I'd pray and I got back into bed, and then 3 different times during the night, 2 more times, I just felt like God saying, like, you need to get on your knees and pray. When I woke up that morning, I got a message saying Yazoo had been hit, which was really scary because I actually didn't know if he was alive or not. The only message was he's been hit, and I didn't know if he was okay or not. And so I was very grateful that God had let me be part of it a little bit. And then I got to Burma and I actually heard his story. So that was really special to be a part of. Yazoo's story reminds me of when God calls out to Samuel and he thinks it's Eli calling him. It took 3 times before Samuel responded to God. He said, "Speak, for your servant is listening." Yazoo's experience marked quite a shift for him. အဲ့ဒီကိစ္စဖြစ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီအရင်တော့ကျွန်တော်ကဒီဘုရားသခင်ကိုအယုံကြည်မရှိဘူးကျွန်တော်ကအရင်ကဘာသာမဲ့တယောက်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ဒီကိစ္စတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်အယုံကြည်မရှိဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီကိစ္စဖြစ်ပြီးတဲ့နောက်မှာတော့ကျွန်တော်နည်းနည်းချင်းဒီစတင်ပြောင်းလဲလာတယ်ကျွန်တော်ဘုရားသခင်တကယ်ရှိအောင်ဆိုနည်းနည်းချင်းဒီစတင်လက်ခံလာတယ်ပေါ့အဲ့ဒီနောက်ပိုင်းကျွန်တော်လေ့လာမှုတွေထပ်ပြီးလုပ်တယ်ကျွန်တော်ဒီဘာသာအကြောင်းဒီဘုရားသခင်အကြောင်းကိုကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့လေ့လာနေသေးပေါ့နည်းနည်းချင်းဒီပေါ့ Someday, I hope Yazoo will fully put his trust in God. It's amazing God's looking out for someone who didn't even believe he exists. All this happening in the midst of a brutal war. A war people have called the Forgotten War. But God hasn't forgotten, and I hope I don't forget either. Thanks for watching.